ich talentu i wszystkiemu, co się dzieje na tej cudownej gali. A za chwileczkę przed Państwem, jeszcze trwa w tej chwili przygotowanie sceny, za chwileczkę białoruski zespół dziecięcy Borowlańska Kryniczka. Borowlańska Kryniczka z Białorusi zespół przyjechał do nas, też trwają przygotowania, też mówiłem o niespodziankach i te niespodzianki znowu są piękne stroje. To przy okazji cudowna podróż etniczna w krajobraz poszczególnych krajów, gdzie możemy zobaczyć, jak cudownie kultura ludowa wpływa na rodzaj muzyki, jak jest kultywowana i co może przekazać widzom. Jest białoruski zespół dziecięcy Borowlańska Kryniczka. Usłyszymy utwór Wiejskie Malowanki. Czy wszystko jest gotowe? Mistrzu sceny od nagłośnienia, jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik. Przywitajmy go ogromnymi brawami zespół. Proszę bardzo. Brawa, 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 brawa. Borowlańska Kryniczka przed Państwem i słuchamy piosenki Wiejskie Malowanki. Галина, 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 Галина,
wiejskie malowanki, piękne malowanki, kolorowe. Brawa ogromne. A jak ładnie rozruszaliście widownię. Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Barogańska, Kryniczna, wiejskie malowanki. Nie wiem, czy zwróciliście, moi drodzy, uwagę, to naprawdę, ja będę co chwilę to powtarzał, przyglądajcie się czasami instrumentom. To rzadka okazja zobaczyć, na jakich instrumentach podobnych, właśnie takich przeszkadzajkach, można powiedzieć, są odgrywane różnego rodzaju melodie, czy ewentualnie rytmy potrzebne do tego, żeby wyrazić dany utwór, daną piosenkę, czy dany taniec. A teraz za chwileczkę znowu trwamy.